Плакатыңызда не бар? Орысша айтпайсың ба? Жоқ, осы қазақша айтамын, орысша білемін. Плакаттан ол плакатын сабайтын. Осыдан екі жыл бұрын жарияланды. Мен қазір түсіріп алайықшы. Есіл ауданының прокуратурасының бөлім бастығымын. Мақұрбек Ертінбекұлы Сламов. Мен сізді ресми түрде осы әрекеттеріңізден, заңсыз шараларыңыздан бас тартуыңызды өтінемін. Және де Қазақстан Республикасының митингілер, шерулер, пикеттер және демонстрацияларды ұйымдастыру тәртібі туралы заңына сәйкес сіздің әрекеттеріңіз заңсыз. Және де сіз қазір плакат ұстап, заңсыз жағы наразылық шеруін өткізудесіз. Жаңа 31-ші бапта мен заң бұзып тұрған жоқпын. Ресми түрде жазылған. Осыдан бас тартыңыздар. Мен заң бұзып тұрған жоқпын. Плакат емес. Болды, біз плакат жинап қойдық. Қазір плакат жинап. Жоқ, предупреждение было же, собирай же. Вот. Блокад, чиносят химию.